Oras mari hita sa na kamataraja na to suribada. Personom ma hata si oron ni napasangat titim marakko. Mulai ati madi tuhatta, mulai ati madi hita sa na bertikin laulion. Rohami madapotok kamu ima tulang nihilanani. Lawa sahatun jabbar titim marakko tuamu. Nomor ni to hami ihatan ni oputta si jul-julu tuhu na madok. Hot pejabui hot doy mar bulang-bulang. Manang sedia berei mangalak boru. Na hot doy boru ni tulang. Alani apara siduli dipartikeno dilot to sedarion. Nung dialak beremu ima buru nami. Marhitehun ima apara siduli sisada buru mehita. Mulai ulot to sedarion. Dot wakau dotta yakka arena nang rorbe maradupun nasida. Ope apara siduli sisada tangiang sisada lasniroha sisada pambayanam mahita di burutong ang giya maripaso-paso tuhatta keluarga ni nasida dari keluarga na berbahagia keluarga na mabelas kuhatta keluarga na mabesangat di luar ni kuhatta molo adong akaulen pada datong tutong atungan ni pemburut tau rap sauduram mahita satahi sauluan molo hami di jolo hamu matong di budi nami alai molo hamu di jolo hami mamangiu di budi bunga ope apara siduli gurang gohujalo hami sinamo ni burutay alani apara siduli asa rapita makkalasson maparsaulihon ima sinamo ni burutay atan isi dua-dua naman dok asa sititi menda siupa gulang-gulang pangarahut na otik sosadia sinamo ni burutay na buhay tarpasat tami tuat tamang ko namang goni pasu-pasuna. Jadi mengarari mahamu borhat saborhat tami lapasahat pun ima titimarak kokon. Jadi borhat ma perburu mewakili lapasahat pun titimarak tutulang ngelana. Dung dijalo titimarak kopi. Pasat tayo mo berarti ketuamu na perburu ma. Roma musi hatan itulang ni hela di mana majalo titim marakku tersongram ma hatana dito boros ma dito sa luhna mulati ma dito hatta mulati manang dito sa luhna boros ma diamu ang giporudun nami masilas roha nami di partikenon di haroromuna rap saudura kamu diamu sud perburu dot sud paranak sangap jala jagar do hami soon ha perudunmu di baik kamu di pasahat kamu jabbar juhud do sinawak nagok to hami las rohanami di partikenon gudang otik tutu sinawak ni burutay di pardua mudo to hami tagganang sisada buru hita di lotta sadarion itu tutu berenami nunga gabe helamuna buru muna nunga gabe buru nami atong diamu anggi parudun nami satahi sauduram mahita mulwadong akau leun peredada leun lasmiroha dot akau leun namaragami di buru taun sadaya mahita mulo hami di jolo hamu matong di budi nami alai mulo hamu di jolo hami mamangiu budi bunga. Jadi ope dihamu anggi perhudul nami ujalo hami ma titimarak kapon paboa nang sisada buru hita mulai ulot to sedario satu ay na neng horbe donon nai ma so katanis dua-dua asa dulu ni siya balo ma asong ko panilang-liang oras ma hami na majalo tu masih na dihamu na mga leyan. Jadi ope dihamu anggi parudul nami
songon ima di hamu pamurun nami su paranak adong hatanis dua nomor dok bulung nomor tapuk tulung isi marlasuna molodung di sinalo titim marakuk kawan ma hata pasu masa dohon ma sok katanis dua asa ador radupang ma tugu ni lobu ador ratiti tugu ni horbo nang sorma dua mahamu bayringin pahoppu satu nomor nini sa matu nomor nono ope diho bere asian do diho burukku modate ma tadok tutu hatta dinaum ojak parsarebe muna marhiti ulot tasadarion ima dinaum majalo pasu-pasu pardongas sarebe kamu marhiti na boson itu hatta perjulu ma dohonon nami selamat berbahagia ma ya muna bere nami dot burukku las rohanami di vertikenon pangiduan nami dihamu marsia jojo mahamuna marsia minaminan songo lapat ni gaul marsi tukul-tukulan songo suhat di robian sisa ada pembenan sisa ada las mironga sisa ada tangyang mahamuna lambang elugahon rumah tangga munai ingot pamuma songon hatani naposon itu hatta ima amat tapedeta nak keningan nasu jadi sirang yang goso sinirang ni hamateyang ido bere naburju doho nasaliringon porsoma haburju mi bere hasian ingok ma hatani si dua nama dok binuat haus situlan lau pat jomuran ni rere de burung itulang manang burung ni sipe dialak bere jadi diho bere buruk kudon ingok ma na buruk kusitu tudo nani alak mo burju mah waman bere hasian ope diho buru hasian burukku ingok ma among muduao na doho makaholong iho sada mahamuna lau mga ligahon rumah tangga muna molo tungadong akan orang lubi yak kapabenan ni berekon di rumah tanggamu unang itor mga luelu ho tu amongmu manang inang ate perjulu maho mga luelu tuhami pabawa na among muruhami na do tuhami magkaulong iho asa doonon namin ma sok katanis dua asa tubuhan lat tubuh sekur di dolok ni purbatua tubuhan anak tubuh buru mamu dong amu matong satu nasa ormatua saat ni sulma satu botean sesaat ma itu salut liring mengulu satu panggabian saat ma tu perkerasan